Ngati mukufuna kuti account yanu ya WhatsApp ikhale yotetezeka kwa mahackers, hacking imene tikukamba apapayi ndi kuti amatengeratu account yako and iweyo kuti upange register kumakukanira. Ndi mu video ya lero tikuonesani mmene mungatetezere account yanuyo kwa mahackers ngati amenewa. Ndi choyamba timapanga click pa kona apa. Tikapanga click tipita apa alemba kuti settings. After pa settings ndi kuti mapita apa alemba kuti account. Kenako timayika apa pa two steps verification. Pamenepa ndi kuti mpanga turn on. Mukapanga turn on mumayika no pin imene mukufuna. Muyika pin then mukayika email. Ndiye mukatero ndi kuti account yanu izakhala yotetezeka. Koma ngati mukuona kuti winake akuona ma messages a inuyo, chimene mungachite inuyo ndi ukacheka video yakalekale ija imene munthu amatha kumaona ma messages yako using QR code. Ndiye mukapanga zimenezozo olohaka atakhala kuti ali ndi verification code yanu izankanirabe chifukwa kuti popanga register izafunabe kuti iyeyo aye two steps verification code yo. Ndiye tiye tionanenso ku video yotsatira pomwe tibwere ndi zina.